Namanya Sura, seekor harimau betina yang hidup di hutan Sumatera dengan bulu oranye berkilau seperti matahari sore dan langkah anggun penuh wibawa. Suatu hari, seekor anak kijang kecil tersesat dan gemetar ketakutan di tengah hutan. Saat hewan lain menjauh, Sura justru mendekat dengan senyum lembut dan berkata, "Tenang, aku di sini untuk membantumu." Dengan sabar, Sura mengantar anak kijang itu melewati hutan, menyeberangi sungai, hingga akhirnya bertemu kembali dengan ibunya. Sejak saat itu, semua hewan tahu bahwa kecantikan sejati tidak hanya dari luar, tapi juga dari hati yang penuh kasih dan kebaikan.